Er þið tilbúin? Já. Hvað var þyrlan að gera þarna? Halla, þú ert búin að ná þínu fram. Hann er með rafstöðar. Við verðum að klára planið. Sko, núna ertu með athygli heimsins. Núna verður að senda frá þér yfirlýsingu. Guð minn góður. Stúlka. Ég er allavega mappan með öllum upplýsingum frá ukrainska heimilinu. Frábært! Þú ert að verða mamma. Það var allt ekkert svona flóti núna. Það nú ert þú mamman og þú lætur ekkert stoppa þig. Skemmdarkóhundur okkar sem halda hlýnun andrúmslofts og súrnum sjávar er í raun glæpur gegn mannkyninu og öllu lífi á jörðinni. Fjallkonan. Þannig er það er lítil stúlka í Úkraínu. Og þetta þýnir ekki bara það að samningaviðræður við geimverjana eru aftur komnar á fullt. Heldur einnig stefnt á stækkun á ríðu Pinto í Straumsvík. Sjö sentimetrar og 22 kílógrömm.